Bann kamarad lapres, bonzour. E mo remersie tou bann dimoun ki pe ekout nou atraver lerezo a Moris e atraver lemond. E nou osi demann bann newsroom ki pa'nn kapav vini, swiv nou live e donn nou laposibilite d'enn kouvertir pou pas nou mesaz. 1er Me, se touzour enn paz de listwar, parski se lalit travayer e li finn mark dan nou pei, le 1er finn touzour asosie avek lalit travayer e avek bann evolision politik. Li finn mark lalit de travayer e lalit politik anmemtan. Se lamem soz pou nou, pou Linion, me 2024, pou nou, Linion, se nou pe mark le premier grand rassemblement du 1er mai, fête du travail, me pou nou osi, se enn gran paz de listwar de Moris e nou konvinki ki dan lepei, ena enn atant profon pou enn sanzman vre, an profonder. Le maître mot pou mwa, pou pran laparol, kamarad Silvio pou swiv, e apre kamarad Rama Valayden pou terminn lakonferans de pres. Le maître mot pou mwa, dan sa 1er me 2024 la, se diferans. Nou le mark ladiferans de Linion Moris. A trwa nivo. Diferans de valer e de prinsip. Diferans de vizion e diferans dangazman. Mo pou devlop sa trwa term la, parski finalman, seki nou le, se gouverne otreman. Gouverne otreman o non de Linion Moris, setadir gouverne dan lakonpetans, dan laresponsabilite, dan labonn gouvernans e dan lintere lepep. Gouverne otreman. E kan mo dir diferans e mo dir otreman, mo repran le valer, le prinsip, lalit. Mo bann kamarad, Linion Moris, Linion Pep Morisien, zot finn amenn lalit otreman ki dan parlman, dan lari. E mo bizin remersie zot e felisit zot pou sa, tou mo bann kamarad Linion Moris. Nou finn amenn enn lalit otreman. Bandrol, manifestasion, desann dan lari. Nou osi nou zwenn o nivo de Rasanbleman Morisien. Me zot amenn enn lalit e tou dimoun inn rekonet kamarad Rama Valayden ek so lekip dan sa lalit dan lari la. Li finn desann dan lari. Sak fwa ki bizin, ki li o nivo de lademokrasi, ki li o nivo de zonion, pomdeter, ki li o nivo di peti pep, Linion Moris finn desann dan lari, avan mwa, avek mwa e apre. Avek mwa. Donk, dan lalit, nou finn fer li, nou diferan, otreman, enn langazman, nou finn ena lekouraz desann dan lari. Dezieman, o nivo de lavizion, otreman, nou finn amenn, lane dernie, mo bann kamarad LPM ti amenn enn bidze alternatif. Finn fini amenn larefleksion lor Freedom of Information Act. Li deza la. Savedir, lot zour, nou finn prezant o non de Linion Moris, nou prezant lavizion ekonomik de Moris. Li deza la. Savedir, mo dir ladiferans, sete lalit dan lari. Ladiferans, se dan lavizion, setadir larefleksion. Nou ena bann solision o nivo de lakonstitision, o nivo de lekonomi, o nivo di sosial, o nivo de lasante, o nivo de ledikasion, nou bann dimoun ki finn amenn larefleksion. Trwaziem diferans, e sa, li nou dan nou langazman. Nou finn angaz nou a enn program. E demin, not angazman, se gouverne otreman, dan latransparans, respekte lepep, pa met enn fardo ki lepep pa kapav soutenir, respekte lepep, le fon piblik, gaspiyaz, alor nou ena trwa konba kont le trafik de ladrog, kont lafrod, lakoripsion, le gaspiyaz, e trwazieman, nou pe met laksan lor laparite de laroupi, stabiliz laroupi pou ki bann dimoun ena enn pouvwar dasa, bann travayer ena enn pouvwar dasa ki li respekte e nou kapav zwenn le de bout. Donk, mo dir diferans dan lari, diferans de vizion e diferans demin dan langazman de gouverne. Linion Moris, se pa enn lalians kouma tou lalians. La osi, nou diferan. Nou asize, kouma nou bizin asize? Pena lord, pena nimero, pena pos. Demin, kan ena enn konferans de pres, par bann madam, par bann lezot kamarad, mwa avek Rama, nou la. Nou la parski nou solider. Me pa nou ki pe fer lakonferans de pres. Nou pa finn diskit tiket. Mo al dir kamarad Silvio, kamarad Silvio, dir mwa enn sel zafer. Li pe amenn enn konba lor lareparasion konsernan le sekel, e ki li ti a kontan ki sa vinn enn priorite. Eski nou dakor? Mo bann kamarad isi dakor, nou finn amenn. Pena pos, pena nonb de tiket, pena minister, nou enn lalians diferan. Lakoz sa, mo dir sa, met mo pou mwa, dan sa konferans de pres la, se le mo diferan. Alor, nou konvinki ki le 1er me, dan sa pei la, nou pe amenn lanesans d'enn nouvel fors politik, enn nouvel alternativ politik, parski nou konsian ki lepep merit mie, lepep pe atann mie, ni Navin, ni Pravin, ni Ramgoolam, ni Jugnauth, ni MSM, ni Travayis. Partou nou fer yatra, nou fer pelerinaz, partou sa sonn for. E nou dir non o rezim mafie de Pravind Jugnauth. Nou dir non o rezim zwiser de Ramgoolam. Nou dir koumsa ki lepep merit enn sanzman an profonder e li merit enn mesaz despwar dan ladiferans. E se sa nou mesaz de 1er me. Nou pe relev enn defi. Nou pe relev enn defi a lokazion di 1er me, parski nou fas a de masinn elektoral. Nou anfas a de masinn ki ena de resours enorm. Mo bann kamarad, zot pou koz lor la. Nou anfas a de masinn, me selman nou finn ena le kouraz de releve sa defi la a Edouard Sept, Rose-Hill, le merkredi. Nou finn al partou dan lepei. Finn ena intimidasion. Finn ena karo baton pou anpes nou, dimoun vinn dan nou miting. Me nou finn ena le kouraz, ladeterminasion e lavolonte pou fer enn rasanbleman fas a de gros masinn elektoral ki pe servi tou le mwayin pou zisteman amenn sipoze enn batay de foul. Me lafoul, lafoul ki pou vini Rose-Hill, se enn lafoul ki sinboliz sa Lil Moris de demin, ki sinboliz sa Lil Moris di sanzman e ki sinboliz sa Lil Moris ki pe konpran ki nou pe fer, nou laksion, nou lalit, li sinser, li integ, e nou le met nou konpetans antan ki patriot o servis di pei. Alor, mwa, mo pe fer enn lapel, a lokazion de la fet di travay, a tou bann dimoun ki kontan nou pei, ki pans lavenir zot zanfan, vini zwenn nou, nou pou ena bann mesaz tre inportan, e mo panse, mwa, ki le 1er me pou enn deklik pou amenn sa vag de sanzman ki lepei pe atann. Aster mo ena le plezir pas mo kamarad Sylvie Michel. Alor, mo dir zot tou bon apremidi. E mo pe partisip dan sa konferans de pres la, antan ke, bien sir, lider de Vert Fraternel. E bien kontan, sa sir ki nou osi nou bien pare pou sa ki pe vini, le merkredi 1er me. E nou batay, nou lalit ki nou amenn toultan, se pou bann dimoun o ba de lesel. E tou dimoun kone ki bann konba ki nou amenn dan lepase, li pa nek koumanse le 1er me 1936, se enn batay ki remont bien pli lwin dan listwar Moris. Bann maron esklav, kan zot inn sov sistem lesklavaz, se ti enn premie konba. Answit, nou gagn bann konba pou laliberasion bann esklav, ki pa fasil. Nou finn gagn konba kan bann angaze inn vini, lalit ki bizin amene pou langazman. E donk, se sa ki nou pou selebre le premie la, se enn swit de sa la, de tou sa bann konba. E mo kapav dir zot ki azordi a Moris, nou fer boukou progre. Ena defwa, nou panse ki tou va tre bien, mem kan nou get sertin batiman, nou get sertin devlopman ki pe devlope. Me kan ou al o fon, dan leker sa pei la, la ou al dekouver ki ena ankor boukou travay pou fer. Kont lamizer, se enn konba ki pa arete. Se enn moman kot gouvernman aktiel ti pe dir ou, hein, li ti kapav konte konbien dimoun mizer ti ena. Hein, 7000 fami, et cetera. Me se di mansonz. Parski kan ou al dan bann landrwa kot dimoun pe res dan enn ti godon, ou gagn enn fam, so mari inn kit li, inn ale, ek so trwa zanfan ki, a laz de 16 an, pe dormi anba, e sa dan Port Louis, be la ou konpran ki lamizer li ankor la. E kan nou pe lager pou le reparasion, se pa parski nou ena enn vanzans pou tire. Se enn travay ki nou pe fer pou lager kont sa lamizer la. E azordi, mo vinn, mwa personelman, mo dire, mo vinn enn persona non grata. Le 7 avril, mo dan lemorg, enn lagazet pa la. Enn zournalis pa la. Personn pa kouver nou. Ena, ti ena de milie de personn la. Ti bizin fer linpas lor nou demann prinsipal. Kan nou lager pou lemorg, kone konbien tan sa pran nou? 9 an. E azordi, kisannla ki pe al met kouronn, ki pe al met zerb o morg? Premie minis. Li ti kont. So papa osi ti kont. Nou tou nou, azordi la, le 1er fevriye, zour konze, kone konbien tan sa pran nou? 77 ziska 2001. Ou kone ki sa ve dir sa? E kan inn gagn sa, inn gagn osi le 2 novam, ki pa ti pe rekonet. Sa lenerzi ki nou bizin. Azordi, mwa, sa fer 56 an ki mo dan lalit. Mo sagrin kan mo get boykotaz ki mo gagne. Ou pe poz ou lakestion, sa vo lapenn lager dan sa pei la? Eski sa vo lapenn? E me selman mo fou pa mal. Ki ou kouver mwa, ki ou pa kouver mwa, sa pa fer mwa ni so ni frwa. Parski mo kontan nou gagn le 1er fevriye. Mo kontan nou gagn lemorg, ki vinn enn patrimwann de limanite, pa selman pou Moris. Mo kontan ki zordi kreol pe koze dan kolez primer, lekol primer, segonder, ek pe aprann li dan liniversite. Mo kontan azordi ki nou gagn Komision Verite ek Zistis. Nou a de dwa de gagn reparasion. Si pa ti ena baton, ki mem Paul inn mete. Pravin, Navin, pa Paul, Pravin, sa la pir. Navin Ramgoolam limem. Li fer komision la, epi apre, li remet sa pandan 2 an ant lame Xavier Luc Duval, ki pa fer nanye. Azordi, ki pe ofer nou, hein, enn mize vid, pe refer prose Ratika. Nou kapav aksepte bann zistwar parey? Alor ki sa pep la dan lamizer, dan lapovrete terib, pena manze. Sa sant la, kapav donn enn lexanp. Mwa, kot mwa osi, mo ena enn servis de solidarite fraternel. E si zot get bann dimoun ki vinn rod manze avek nou, ki pou al kwi, zot pa pou krwar. Dimoun solid, for, pena travay. Bizin sove al Kanada, epi la, dimoun pligne. Kalkil ou a Moris azordi, ant 200 000 a 500 000 Morisien parti, kit sa pei la. E ki, azordi, pe pwint didwa sa bann dimoun ki parti la. Koumsi zot ena tor, me zot ti res Moris, zot pes bon. Zot inn gagn lide ale sove, parski isi, pa ankor rekonet drwa dimoun. Pou gagn travay, fode ou tom dan lipie la, mo kamarad Akiles pe dir, pou le 1er me, pe donn 2000 dimoun, 2000 roupi par dimoun pou enn bis. 2000 roupi par dimoun. Ki kalite nou pe ale? Dan ki pei, ki kalite pei nou pe viv? Me selman mo konfian ki le premie nou pou ena enn lafoul dan Roche. Parski parey kouma mwa, le 7 avril, san mo depans boukou kas, ti ena enn lafoul dan Mont Choisy. Alor, se pourkwa mo dir avek Nando, e tou bann kamarad ki la, pa gagn per. Se lafoul, li, li pa bizin briani, 2000 roupi, et cetera, li pou prezan. E sa, le premie la, nou pou fer, nou pou vreman mark enn tournan. La, si pep poz mwa enn kestion, dir mwa, ki mo santi enn konferans de pres? Mo dir li, dan lepase, kan ti fer konferans de pres avek MMM, Travayis, et cetera, mo pa ti la. Mwa, mo fer parti de bann azan. Selman, mo resevwar dezord. Mwa ek Rama la, nou, ansam ek Navin Ramgoolam, kone kan li donn nou 100 000 roupi sakenn pou kanpagn 2005, li dir la, li, si mo pe koz manti, li dir mwa mo pe koz manti. Lavey eleksion, 100 000 roupi dan enn valiz, met konbien lamone ladan, e li pe dir sa ase. Ki kalite mantalite sa? Nou'nn sibir tou sa bann la. Alor, se pourkwa, avek nou de kamarad la, zot inn dir nou, zot dakor avek reparasion. E mwa, mo dir zot ki se larepons. Nou pa pou depouy personn so kas. Nou pa pou pwint didwa personn, parski sistem ki nou pe rode, se enn sistem ekolozik. Mwa, mo enn ver, depi pa mem pa fek la. Mwa, mo'nn amenn lekolozi a Moris, e ti pe tret mwa de ver soliter, expres, hein. Me azordi, mo kontan, kan mo get konbien dimoun pe koz lekolozi, e nou pe trouv so bann lefe. Pe fer dega Moris mintnan. Kan nou ti pe koze, dimoun ti riye. Nou pe fer boufon. E se parey pou reparasion. Demin nou gagn sa, se pa Silvio ki fer sa, se pa Rama, se pa Nando, hein, se bann la. Ler ki pou tann sa ki posib. Mersi boukou, madam. Mersi, Silvio. Alor, se kamarad Rama touzour, pas nou so mesaz e apre, biensir, nou pou ekoute. Bon, mersi, Nando, bann kamarad de lapres, bann internot, bann internot, bann dimoun ki pe swiv nou inpe kat kwin lemond, bann sienn morisien, rodrigez, rodrige, agaleen, bann exile de Diego, tou bann kamarad, bon apremidi. Avan mo vinn lor tem ki prinsipal, li bon ki mo dir zot ki nou dan lari ex-Saint-Denis, ki sou kestion. Sa lari la ek sa kartie la, inn sibir enn fras terib e pou sibir ankor. Li malere ki le gouvernman, swit a inondasion, pa ankor pran bann desizion ki bizin pran. Pa ankor. Yer, mo'nn al kot lafami Mamod. Lafami Mamod, nou konn bien, parski se bann manm biro politik de Linion Moris. Pa bann dimoun ki nou pa kone. An desam dernie, mwa e kamarad Raouf e bann kamarad de Linion, nou ti manifeste dan lete lor problem ki pou arive, inondasion, kanal, Kentucky, et cetera. Ankor enn fwa, ti pran nou, nou ti al manifeste pou arive. E nou ti warn lor bann danze. E la, zordi, mo per pou warn pou le danze ki pe existe pou bann semenn ki pe vini. Le 30 avril, lafin di 19em siek, Lil Moris ti konn so siklonn pli gran ki li gagne an term de mor e presion barometrik. Nou ti gagn 1200 mor. Lasezon siklonik avek sanzman klimatik pa pe termine mintnan. Sesel fek pas dan enn kou, Kenya inn depas 50 mor, fek avek Mozanbik. E la, nou ankor dan sa milie tre difisil e nou kontigne. Le gouvernman bizin koumans bouz dimoun, donn zot lakaz si fale, lwe bann lotel pou met dimoun, parski dimoun pou mor si nou ena enn lapli ki vini ankor dan le stil ki nou fek gagne dimans dernie. E dan sa landrwa la pou ena mor. Dan sa landrwa la pou ena ekoulman. Me malerezman, finn ena bann exper sorti Zapon, bann exper sorti Lind, e rien pa ankor fer. Ena diferan lekol de panse, e ki ve dir ki zot pou tergiverse e pa pou ariv okenn desizion. Donk, nou pe dimann le gouvernman. Se pa parski nou anvi mark enn pwin, nou pe dimann gouvernman e anmemtan, kouma Silvio dir, nou pe replas lor lazanda sanzman klimatik e Lil Moris ena pou pran bann aksion irzan, bann aksion for, bann aksion kler, lame drwat, lame gos, e non pa terziverse, parski zot pena enn sans de vinn osi. Donk nou, nou inpregne dan nou ADN. Sa se le premie pwin. E sesi a lavey dan 1er me. Le premie pwin, se ki nou pe anvi ek le 1er me. Zot kone lane dernier, travay pa ti organiz le 1er me. MMM pa ti organiz le 1er me. Nou osi, MSM ti organiz enn kote, ek so bann alie, e nou, nou ti a Redwi, me sa plas la ti tre redwi. Staff ti prezan, enn dimoun ti prezan, ti pou kantite, plas la redwi, e set ane, nou dan lari Edouard VII. Me kifer, toudabor, nou a Edouard VII, nou a Edouard VII, sinp, se parski nou panse ki li inportan ki lepep vini soutenir bann revandikasion pou fer ki le progre sosial, bann travayer gagn davantaz de bann drwa par rapor a bann lane avan. Lor sanzman konstitisionel, nou ena enn seri propozision ki nou deza fer. Nou deza fer nou bann propozision e nou bann propozision nou fer li dan bann propozision travaye. Se pa bann propozision ki nou apel bann propozision skeletik. Se bann propozision travaye e amannman travaye ki kapav introdwir a ninport ki moman. Lor le drwa a enn anvironnman sin, nou propoz bann zafer kler. Lor lamannman ki bizin ena dan kod penal kouma ekosid, nou propoze ki deza travay. Lor amannman lor redwir le nonb de manda bann Premie Minis, li deza travay. Lor right to recall, deza travay. Se pa bann zafer ki sertin parti zordi pe gangariz zot avek bann kiksoz ki zot deza tande san inn travay. E dayer, zot program pa ankor pare, pa pou pare, selman pou zot se enn kestion kouma pou anbet dimoun. Sanzman konstitisionel ki Linion Moris pe propoze, se enn sanzman radikal. Se enn sanzman pou sorti, pou kapav sanz le sistem. Kouma kabinet fonksione, kouma Lasanble Nasional fonksione, ki lang pou koze dan parlman, kot freedom of information rantre ladan. Se bann propozision enorm. Ki vites, konbien zour parlman pou zwenn par semenn, par lane, kan pou pran konze. Answit, ena bann sanzman ki dekoul de sanzman konstitisionel. Kod kondwit, ki pou ete dan kod de kondwit. Ki bann zafer pou arete, savedir bann depite pa pou gagn drwa. Sanzman dan standing order. Zot tou dir ki selman 30 minit, ladan 24 minit, 26 minit, 28 minit pou le reponder, le minis pe reponn kestion, me personn pa amenn enn propozision kouma pou aret sa. Zis Linion Moris ki amenn bann propozision ferm kouma pou sanz standing orders, pou permet ki Lasanble Nasional vinn laplas kot bizin ki le gouvernman kapav reponn. Freedom of Information Act, nou kapav apel li Act mem, enn propozision de Linion Moris travaye artik par artik, ki nou soumet a lapres, ki nou soumet a tou le parti politik, ki nou invit pou le deba. Me personn pa'nn debat parski kler e net, pena gran soz pou debat, tou propozision de lwa merit reform, merit adaptasion, merit ameliorasion. Me dan sa ka la, pa finn ena deba. Donk, nou ankor pe invit bann zournalis, invit bann politisien de tou bor pou vinn diskit avek nou. Sel parti ki vinn diskit avek nou lor sa size la, se Rezistans, bann kamarad Rezistans ek Alternativ. Se pou sa rezon la osi ki nou ti prezan dan zot seminar a Beau Bassin. Donk sa bann premie propozision ki nou pe dir. Nou ena bann deziem tip de propozision ki inportan kan nou koz de drwa o travay. Sinp, bann kamarad. Sanzman dan lalwa est egal osi sanzman sinp dan kondision de travay. Kondision de travay inklir, par exanp, dan sa saler ki pe gagne la aktielman, ena dimoun pa pou kapav travay bann long hours ou ena zour pa pou kapav travay. Mo donn zot de lexanp, trwa lexanp, pardon. Enn lexanp, le minister de la Kiltir, ki trouv dan Port Louis. Batiman pa gagn drwa travay dan sa plas. Deziem propozision, mo donn zot propozision, lexanp, pardon, lapolis. Lapolis pe travay dan enn leta ki pa gagn drwa travay. Bann leta, si nou pran CID mem, kot pe travay, CID pe travay dan landrwa malprop, dan landrwa non eklere, dan enn landrwa ki pena seki nou apel aircon, pena vantilater, twalet pa fonksionel. Donk, deza, odepar, mo pe donn zot sertin lexanp. E trwaziem lexanp, fer lahont, bann transcribers. Bann transcribers, se ki? Se bann dimoun o nivo de lakour, ki zot, zot ekout prose kouma inn deroule, apre zot transcribe li an ekri. Se enn bann travay pli inportan o nivo zidisier, les auxiliaires de la justice, parski san ki bann proceedings inn pare, ou pa kapav kontigne, mazistra pa kapav donn zizman, li pa kapav al deside, li pa kapav al lir. Si ena lapel, lavoka pena zizman, li pa ankor ena, pardon, le proceedings, li dimann, li lir li. Si ou devan lezasiz e pa ankor gagne, lezasiz tarde pou termine, ainsi de suite. E pou lapres osi, lapres pa kone ki'nn deroule, parfwa zot ekrir, pa tou dimoun forme an drwa. Zot ekrir seki zot panse korek, me kan li pa korek, e li donn enn lot persepsion o piblik, e ki gagn bann informasion ki napa korek, e kan zot fer enn zizman lor seki li ete, e dimoun dir, be, seki mo'nn lir ek seki inn arive, sa bann arive tranzaksion. Ti ariv sa dan le prose de Mars, kot bann dimoun al angle, pourtan ena ki an kreol, pe al ver ki nou pe gagne, mo pran Daily Mail, par exanp, alor ki bann zournal Moris ki fini fer zot lopinion, lamazorite, nou fini laba, nou fini laba. E zizman Désiré, 9-0 nou gagn. 9-0 nou gagn. Donk, transcribers dan lakour New Courthouse, sinkiem etaz, pe travay, 26 dimoun pe travay dan enn ti plas, san lafnet, san fresh air, san ki bann latab alaoter. Ceiling pe tom lor zot. Inn ekrir le sef ziz, lasef ziz. Me depi zordi, pa'nn fer nanye pou bann transcribers, okontrer, li paret ki zot gagn zoure, parski zot permet mwa vizit sa plas la pou montre dan ki kondision bann madam pe travay. Bann madam inn malad dan sa plas la. Donk, savedir pou nou, o nivo seki nou koze merkredi, li inportan lor seki nou apel le health. Li inportan seki konsern pou nou sekirite de travayer. Inportan pou nou seki konsern travayer travay dan bann kondision ki pa afekte so lasante a kour term e a long term. Nou pou koz osi lor linportans klima e kouma bizin reget bann nouvo proze. Nou pou koz osi e nou demann osi ki Leta napa get pei bann travayer kouma li enn anplwayer inikman di sekter piblik e non get li dan fason larz. Nou pe propoz osi kouma komite disipliner bizin zwenn e patron bizin pa metriz limem met dimoun pou met travayer deor. Kouma lakour indistriel pou travay. Donk, enn vas san de reform, san konte lalit kont ladrog, san konte lalit kont frod, koripsion, kont lamafia ki le gouvernman inn vini. Donk, bann kamarad, kan nou pe lager, kan nou pe travay, e kamarad Nando, fitir Premie Minis, li fer ou kler konpran ki enn konba, seki Antonio, manier nou fer apel Gramsci, enn gran filozof italien, manm di Parti Kominis Italien alepok, ki ekrir ki nou, nou pe pratik, ki ekrir, ki bizin fer de praxis, setadir met an pratik e osi refleksion. E toulede nou pe fer. Refleksion e manifestasion e fer gouvernman bouze. Sinp exanp pou ti rizib a enn sertin moman done, se lexanp zonion avek pomdeter. Mem lapres, sertin lapres, inn trouv sa komik, parski mo panse sa Morisien ki riye kan pe lager pou zonion la, zame manz enn rougay. Li kler, zame manz enn rougay, pou pe lager pou zonion, li trouv sa komik. Li trouv sa ki pe perdi letan. Li prefer bann dimoun ki rant dan parlman, apre sorti apre 1 minit. Li bliye, li prefer ki bann problem lor pomdeter ki pe leak, e se nou ki'nn kas sa, par nou manifestasion ki nou kas sa. E apre, minis Saint-Georges demisione limem, li ale dan bann kondision ki res touzour misterie. Parski nou ti pou kanpe devan so lakaz e liye avek le problem ki nou dir bann makak alonge. Donk, bann kamarad, vwala se bann tem ki nou pou pran. Me seki agas mwa plis, seki agas mwa plis, se devan lapres, seksion lapres dimwin, larzan pe koul aflo. Ki se swa MMM, Travayis, larzan a flo. Si ti gagn 240 milion apre enn mwa de zeleksion, imazinn konbien ti ena pou eleksion. Kan nou get seki MSM pe propoze, kan ou get tou ronpwin de lil inn kouver par oranz, lafis par milie, move, ena mwayin enorm. E zot pe dir ou, zot pe koz free and fair elections. Donk, vwala rezon ki fer nou dir ou, sa konba la, li demontre ant ladrwatir e lot kote, ant bann dimoun ki pena konviksion. Li montre ant lonette e bann dimoun lot kote ki dan malonette, me ki zot lalang kapav bat sis kote, parski dan zot lalang, li bat kot bizin zis pou fer dimoun plezir. Nou pe koz isi avek bann dimoun ki fini pran rant dan le konba pou netway lepei, pou sanz lesistem. E nou donn randevou a tou bann travayer, parski zot kone kantite lezot inn les zot tonbe. Nou pe donn randevou a tou bann zenn, sirtou parski zot konn nou konba pou lanvironnman. Nou pe donn randevou a tou lezamoure lezanimo, parski zot kone se nou, Linion Moris, se parti politik ki kler e net lor problem lezanimo, ke se swa de sevo, zot rapel kou Bedenn ti met koulou dan Champ de Mars, ki zot lanket ete. Zot konsian kantite fwa nou'nn dimande, nou'nn al get lapolis. Zot konsian lor ladrog ki nou'nn dir. E zot kone, lor ladrog nou pou revinn lor la. Lor lapolis nou pou revinn lor la. Nou, li kler. Zot konsian ki le proze ekonomik prezante par kamarad Dave Sunnasy, enn proze kler e ki pe explike, pe kontign explike. Zot konsian nou demann pou lakonpansasion, seki Silvio fek dir. Se pa enn demann ki nou pe pran alalezer. Se enn angazman solanel e ki nou pou repet li le 1er me antan ke group, antan ke parti, de parti politik ini sou Linion Moris pou linite lanasion e pou osi lavansman, parski san koezion sosial, san lavansman dan enn group, sirtou enn kominote ki inn kraze, e nou sel parti ki pa per pou dir lakominote kreol inn gagn pli kraze, pe kontign gagn kraze, parski sertin dimoun anvi ki kontigne, sertin parti politik aveg de sa, sertin parti politik sourd de sa. Me pou nou, ki li kreol, ki li ninport ki kominote ki ou dir, pe inport so nom, pe inport so lorizinn, kot ena inzistis, pou ena Linion Moris. E merkredi, nou donn zot randevou, lepep ki pe ekout nou, bann dimoun ki pou swiv lor rezo sosio, vinn zwenn nou e nou pou kontign ouver nou lame pou fer enn gran raliman dan le bi de fer nou pei vinn enn veritab model dan set parti di mond e de lot kote osi enn bon lexanp pou lezot pei. Mersi, Misie. Avan mo pas zot laparol, mo ti a kontan dir de kiksoz. Nou pa enn lalians, nou enn lekip. Nou enn lekip de konpetans d'om e de fam ki pe ofer sa konpetans la avek determinasion e sinserite pou sanz destin sa pei. Premie soz. Deziem kiksoz, nou anvi met pei la prop. Sa se nou slogan. Met prop, ki li par rapor a trafik ladrog, frod, koripsion, gaspiyaz. E dernie kiksoz, nou pou pran enn lexanp. Kamarad Silvio inn dir pe donn 2000 roupi pou anpes bann dimoun pran bis pou vinn dan lamanifestasion de Rose Hill. Alor nou, nou travay pandan de mwa, enn dimoun pas par deryer, li ale, li get sa dimoun ki responsab la, li donn li enn som, sa se lametod boul djori. Setadir aste dimoun pou demobiliz sa bann dimoun la, pou zot pa vinn dan nou miting. Mintnan, ena enn lexanp, parski mo pe anvi dir li, li dan mo sirkonskripsion, se kelkin ki e pros de mwa. Finn ena lexame pou moniter oto-ekol. E sa dat de mo lepok kan mwa mo ti minis Land Transport. Savedir inn gagn apepre 3, 4 an. Inn dres enn lalis bann dimoun ki'nn pase. Ena enn zanfan enn dimoun ki pros avek Rasanbleman Morisien. Zot inn fer latet lipie, zot inn blok sa lalis la. E la, Goul Jory so metod ankor, inn dir li sa, bon, seki mo pou dir. Ti enn pran enn foto avek Pravind Jugnauth, ki li deza ena, parski se enn kamarad MSM. Dir koumsa, vinn 1er me, Vacoas pou MSM. E lerla zot pou larg sa lalis la, e so tifi pou vinn monitris. Zis pou dir sa, sa metod de mafia, karot, baton. Me nou espere, nou, ki an depi de tou sa, represion, karot, baton, Boukou dimoun kontan sa pei la e zot swete ki nou amenn sa sanzman dan lasinserite, ladeterminasion. Alor, nou kontigne fer lapel, e mo bien kontan ki kamarad Rama inn fer lapel a bann zenn, parski finalman, sa sanzman la, se pou zot, se pou le zenerasion. Mintnan, mo ena bann kestion, e nou la pou reponn bann kestion. Kifer nou met lanfaz, kat fwa lemo zot pa enn alians, parski dan se elektora lambda, zot enn alians? Eski se elektora, zot enn alians, dir zot enn alians? Kifer nou met lanfaz lor nou pa enn alians? Nou pa enn alians klasik, nimero 1, nimero 2, tan tiket, tan kisannla premie minis. Non, nou enn linion, nou enn lekip. Se sa lespri. Zame nou diskite, be kisannla pou fer nimero 3, nimero 4, konbien tiket pou ena, ki dimoun pou al dan ki sirkonskripsion. Non, nou pou prezant lameyer ekip. Lameyer ekip pou servir lepep. Rama Valayden, inn koz inondasion ki'nn pas isi mem la, ki ou reaksion par rapor a larepons di minis lor PNQ, di nouvo lider de lopozision? Abe, premierman, se enn PNQ kot le lider de lopozision poz zis de kestion. De kestion dan 30 minit. Trwazieman, le minis inn fer enn long lalis bann proze ki sipoze. Me kifer, si tou sa long lalis la pe fer proze, me kifer ena inondasion partou? Ou ti get lepor, lepor lindi dernie, be pa ti ena lamer, pa ti ena sime. Dilo inn ariv ziska preske kot lotel di gouvernman. Donk, li enn vre problem. E si mo vinn get sa, kot sa lakaz la finn efondre. Lakaz ki akote, li pou kapav efondre ninport ki moman. E kamarad Rama pe dir enn zafer, dime si fort pli la. Me tou sa bann dimoun la, mazinn enn kou si sa inondasion la ti ariv aswar e ti ariv an semenn. Nou pa prepare ditou. E lakoz sa mo dir enn lot zafer, tou sa bann rivrin de kanal la, nou bizin fer bann tes zeoteknik, parski tou sa bann lakaz la an danze. Sa, mo ti al Kanal Dayot, laba osi parey. Bizin, nou fer travo lor papie. Me kan ou fini fer travo lor papie, apre ou bizin vinn gete si pa vreman travo la ase. Parski si ou fer li pou, dizon, azordi ena tan volim, ou vinn fer enn travo pou de fwa sa volim la. Apre, letan dilo la pe vini, li pe vinn trwa fwa, kat fwa. Me nou ena enn problem. Nou bizin vremem et o seve parski pou ena bann katastrof e nou pa prepare ditou. Non, me mo ti kapav azout enn ti mo. Kone, si kan ou get lazeografi Moris, hein, anba, nou pena lor, nou pena sa, me sa ki ena la, se enn dilo. E nou ena bann dilo ki ale a enn vites vertiginez. Konpran la? E lasis koumsa, Moris. Mintnan, nou kalkile enn tipe avek si lot lapli vinn ankor la, me Moris ankor sa. Ena lakestion osi de lirbanism osi ki rant, Mo dir sa, mo dir sa plizier fwa. E mo dir bizin met bann sensor dan larivier, bizin met bann sensor dan kanal pou ki nou gete ki vites dilo la pe ogmante. Lerla nou pou ena 1 er tan ou 2 er tan pou sov lavi. Gete ki kapav sove. E se sa koumsa ki an Frans, a La Réunion, zot reysi fer seki bizin fer, bann mezir irzan, an atandan ki sa 1 er tan, 2 er tan la pou ki inondasion la pa arive. Si ou kone ki dan 1 er tan kot Majestic pou inonde, be lerla ou barikad sa zonn la, ou dir tir tou loto, fer tou dimoun ale, nou pou kapav eliminn le risk. La sitiasion Kanal Dayot inn preske parey. Enn rezon parey, mo ti al laba, wi. Sa reget sa, aster ki inn met bann ros, e ant sa bann ros la, ena bann sa, ena bann gro kre, e dilo la pe rant ladan. Kot pourparle inn arive avek Rezistans Alternativ? Mo krwar ti ena enn reynion lasemenn dernier. Alor, mo les Rama reponn. Non, mo'nn koz avek Ashok yer. Nou ti avoy enn mesaz dan lamars de Rezistans Alternativ. E malerezman, nou reaktivite, nou, se la, dezizion pou fer, e zot osi avek bann sindika, zot. Donk, nou ena mesaz, joint message, savedir nou pou avoy nou mesaz, nou pou avoy zot mesaz, mesaz pou nou laba, mesaz pou ena, me apre le 1er me, pou ena ankor reynion. Me enn zafer ki kler, nou avek Rezistans, lor program. Lor program, nou ena konverzans, boukou de konverzans. Tou seki nou koze la zordi, nou dakor. Setadir nou dakor preske in toto. Nou ti ena enn problem lor tranzision, sa inn regle, nou ena problem. Me selman pou nou, lor program, pena problem. Me la, mintnan, nou va get sakenn so stratezi, sakenn so fonksion. Me nou, nou stratezi bizin kler, se ralie dimoun pou sanz sistem, dan tir dimoun dan povrete, e ki lager kont bann tar ki nou dir dan lasosiete, ladrog, nou pe repran ladrog. Dayer, mo'nn avoy enn let personel o Premie Minis zordi, mo'nn avoy enn let ase zanti, e pou dir li ki ena sink mor dan bann dernie semenn, parski ena enn nouvo sintetik ki rant lor marse, enn nouvo sintetik. Mo'nn koz avek bann dokter, mo telefonn lor lekol. Jagannath pou kone, li kone ki mo pe dir, seki mo'nn koze. Li kone mo'nn al dan lopital, li kone mo'nn zwenn bann fami, li kone ki ena dimoun ki mor dan prizon, ki mor dan selil lapolis. Me le danze ladan, pou vinn vit, le danze ladan, se ki kapav ariv dan enn landrwa, enn dimoun, parski li pran sintetik a haute dose, li al mor dan prizon. E kan li mor dan prizon, dan selil, li amenn enn gro problem, tou sort kalite, parski pei san le souf. E donk, si Premie Minis pa azir, mo pa dir ki li pou azir, me nou pe sey dir li, lev to tonton per, pa nek pans eleksion, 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 zenes pe mor. E se pou sa ki nou fer apel lazenes. Se pou sa ki pou ena zero tolerans pou trafik de ladrog. Zero tolerans pou trafik de ladrog. E ou pou kone ki sa gouvernman ki dir trafik de drog inn ogmante, eski linn fer enn sel sant de dezintoxikasion ant so priz de pouvwar e mintnan? Pena. Nek al, nek enn bout, nou al ansam dan soz ou le, dan Brown Sequard. Fer per, li vreman pe fer per. Bann paran kone ki pe dir. Me li paret ki nou Premie Minis pa kone ki pe dir, Ramgoolam osi dan mem nivo de lignorans, e donk nou pe al ver zis enn gargarizasion pou le 1er me, me dan le konba zot pa konn ditou. Pou donn enn dernie lexanp, parski sa vreman fasinan. Ena enn dimoun apel Modar Bacchus. Modar Bacchus ki ena avek li, Modar Bacchus vinn temwin vedet kont bann gro trafikan de ladrog. Gro trafik ki pe amenn dan bato, kouma zete, kouma vinn rantre. Li vinn temwin kle, kouronn de la koripsion, ki apel de la kouronn de Leta, star witness. Sa dimoun la, premie, parski li perdi travay, li bizin so lakaz veye a toule, li pa kapav sorti san ki li gagn permision de bann GIPM. Konbien li gagne par mwa? Enn dimoun ki permet demantle enn gro rezo. Tou dimoun pou panse li bizin gagn omwin de fwa, trwa fwa saler minimum. Li ti pe gagn lapey ekivalan ki ti pe gagne. So madam li kit li parski pena larzan. Enn bann rezon, parski lavi vinn bet, dan lesans ki zot bloke partou. Sa dimoun la pe gagn selman 9000 roupi par mwa. Li revinn get mwa, li dir mwa li pre, malgre bann GIPM tou la, pou fer enn konferans de pres a nou kote, pou dir, kouma dir, seki li pou dir, selman nou, nou balans li, seki nou pou dir, nou dir personn pa vinn temwin. Parski li pou dir pa gagn larzan, e si li aksepte pou al prizon, so fami ti pou nouri bien par lamafia. Alor, kisannla ena lintere ki pa gagn, sa dimoun la pa et trete korekteman, ki Leta pa donn li larzan korekteman, ki Leta pa rod ek enn pei frer pou ki li permet li al dan sa pei frer la, res dan sa pei frer la? Sa nou deza seye, nou deza fer. Wi. Kifer? Se parski lamafia bizin protez lamafia. Parey kouma rekin bizin protez rekin. Rekin napa manz rekin. Vwala. Nou gagn sans ki nou la, le 1er me, donk se osi pou prezans pou kont le trafik de ladrog. Oui, donc, pour résumer, avec Rezistans ek Alternativ, nous sommes sur la même longueur d'onde. Ena de tem ki nou finn tom dakor. Enn se sanzman konstitisionel, e dezieman, mo ti anvi revandikasion, se enn revandikasion travayer. An fet, ki nou koze. Se enn chart de travay. 40, savedir la, 40 er, la semenn de 40 er. Wi, enn, se le nombre d'heures. Wi. Dezieman, se bann, kouma nou apel an Frans, de plus en plus, pe koz zafer penibilite di travay. Eski ena enn travay difisil, nou kapav, konbien de tan nou kapav fer li? Ena bann lezot issue ankor. Se, lane dernier, nou ti prezant enn chart de travay. Bann kamarad dan Rezistans, inn travay bann sindika, enn chart ki mintnan enn lis de revandikasion. Kot nou, ler nou get li, li retrouv, nou retrouv nou. E la, li enn fer long li. Donk, pou nou, nou trouv nou kareman lor sa, me selman, propoz enn zafer sinp. Lor patron met enn komite disipliner. Patron fixe so dat. Si ou pa vini, ou rod ranvwa, li aret pey travayer. Me by regulation selman nou kapav sanz sa. Donk, ena enn seri de propozision ki ena ki nou pou revini, e mo panse nou pou gagn lokazion le 1er me, sak orater pran enn bout ladan e koze pou montre travayer ki so drwa, so bann demann trouv isi. So demann, ke swa an term de zour konze, ke swa pou bann madam ki pe gagn bann problem de reg, bann problem reg, bann dimoun ki pe, kan zot zanfan malad, al lopital e res lakaz. Enn seri de bann demann ki nou pe demande pandan siklonn, pandan gro pli. Donk, mo vini. Se enn gran konfizion, personn pa kone, li bizin travay, li pa bizin travay, li bizin avoy zanfan lekol, li pa bizin avoy zanfan lekol, pou ena transpor, pa pou ena transpor, metro pou roule, bis pou roule. Sa zafer toransiel la, bizin enn chart pou bann travayer, li bizin kone exakteman, me kan ena vey de pli ki li fer, kan ena pli toransiel ki li fer, parey kouma pou siklonn, nou kone klas 1 ki fer, klas 2 ki fer, klas 3 ki fer, klas 4 ki fer. Par rapor a Rezistans Alternativ, zot pa zene ki bann rankont Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Pli ou zwenn bann la, pli ou konpran ki zot pa kapav travay. Ti ena enn rimer ki ti pe sirkile ki Xavier Luc Duval pe zwenn bann extra parlimanter. Eski zot finn gagn rankont avek Xavier Duval? Mwa, mo finn touzour ena enn tre bon rapor avek Xavier Duval. Mo finn touzour travay avek li pou bann interview, mo finn gete ki mo kapav, ki manier mo kapav ed li dan lamezir di posib. Mo'nn kontigne sa rapor la, mo'nn rezwenn li pou mardi dernie, pou parlman. Nou'nn koz inpe politik, me dapre seki mo'nn konpran, mwa, li, pou le 1er me, zot pa pe fer nanye, e ki zot pe konsantre pou le 5 me, pou la zourne port ouvert a Grand Gaube de la rezidans Printemps. Politikman, anfin, mo pa kone, me se petet limem pou bizin dir li, mo pa trouv bann la, politikman, la, fer autre chose que prepar sa port ouvert la. Donk, nou koze, nou koze, nou koze, biensir, nou koze. Ena, ou kone koze a Moris, sur le plan politik, ena diferan layer, diferan group. Me ena boukou bann well-wisher ki pe koze. An tou ka, nou, nou ouver a enn gran rasanbleman des forces de l'opposition, lor enn program. E dan le respe de chacun. Ou pa kapav ena, kan ena enn lalians, si pena respe, li pa pou dire. Bizin ena respe, bizin ena leadership e bizin ena konpetans. Lerla ki nou pei avanse. Nou remersi zot. Mersi boukou. Zot, randevou, nou ena bann aktivite demin. Bien, kestion, pena depoze par azar, parski... Non, nou depoze pou enn diferan. De fler. Avek de fler, hein. Avek de fler. Epi le mardi tanto, nou pou, kan pe dekore tou sa, nou pou, nou pou fer, nou pou la. Donk, zot trouv volonte a lev. Allez, merci beaucoup. Merci. Merci.